Besambare. Ubwenge. Izi nizo nawe udatwara muri douche, ahubwo rero nakubwire n'ukuri. Uwo nyene mvuze ugani wanyarutse. Kari kabaye inyamanza yari ineye ibangoye. Wesamba. Wesambare. Umve e. Wesamba. Sa urinde. Ni kwa Haritarama niho uri. Ndaje muhungu burya ebana ndindira gatonya ndaje. Burya rero usanze nagomba noze ivyombo. Oya banza ndamutse banza ufashe kano gapiripiri. None ipiripiri murayirya? Muhungu abo ubona naco kiri byatemanye burya iwe mbe harya. Naye nagukumbuye Sambare. Wewe. Reka. Ubwenge. Izi nizo nawe udatwara muri douche, ahubwo rero nakubwire n'ukuri. Usigaye wambara ibintu by'abagore uri umuntu muga. Oh, kashare ku bintu byarabuze. Banza urebe je murera ababosi mani batifutse ibirago ahayigura umunsi umwe akaca yima. We nakubwiye aha urabona aha. Abantu muritera Nasize agateka. runaryamye sha aha ni rwanavyuka rugasanga nazitoye rimwe rundaza muhira. Wari umwabuja wanje ngaha rusigaye rufise ingiti. Umve e. Asigaye yinjya muhungu mw'iyo minsi kari akantu gasigaye ku mutwe nka za nyundo zimena ababuye ariko ubu ingidi zarabaye ingidi kubera neka nihiza. Mabuja wawe. Mabuja wawe burya mabuja wawe himba ayo mafaranga yakura he numbaza. Oya arafise uruntu rw'urugabo. Umve e. Mabuja araca inyuma bosi y'umuhungu ayo makuru ndayafise kandi nibanga nibanga. Sambare wewe. Sambare. Yo ndibuze ndabivuze yari yarambukije. Wabimbwiye kandi nanje nca ndabimenya. Oya wenda kwizeye. Jewe? Wewe umviriza ikintu cya mbere cyo kwihutirwa jewe mabuja ngaha asigaye ansuzugura impesa yo kububwanwa ari umushatsi w'inzoka nameze. Oya no kubera we ubwo bwanwa bwawe ari ubw'igitamwaka. Wereka nta n'ivyo uzi. Ubwo bwanwa bwawe ni ubw'igitamwaka. Witonde bosi ndamusunzuye ubwanwa. Gusa mabuja wawe rero mabuja wawe burya ni n'ikigugu narabibonye. Ejo ni kirofa. Je gusa. Burya narinzi rero ngo nitete nyine ndabizi n'uruntu rw'inini ameze nka za pusi bagaburira amata. Mabuja wanje jo nabonye anza nitapi ngwirya. Ndamubwiye yego nukuri. Urumva no mu bitoto. Nukuri kwa Yesu itapi. Wiwanyu wishe iwanyu hari inzara nyinshi. Nukuri nta nzara yohabura inzara irahari muga ndazi nawe. Hano hari inzara kuko ndazi mabuja wawe n'ikigugu naramubonye. Mabuja kimeze nk'ifene nka za fenesi zo mu gasura urubyibuhiye ubusa rukibona ubutumwa n'umuzi gifise umutima. Ni rwakabavu rumwe rwo mwisha. Mabuja canje mwe ngo ni ikijuju. Kandi mubu cajya. Ubu Kijyamo. Rusinzira nk'ingurube. Rwapfuye. Ikintu rero kindyohera urabona ruguma rwambaye rwisiga inzara ntego n'umuzimu uturotse irimbi usiga wambaye isandari zinuka. Oya. Ubyara nabi ugatukwa n'amadayimoni y'umuntu nabi kubariye. Mu birenge harimwo ibiyinga. Harimo ibiyinga. We n'imvunja izi Oya n'imvunja. Ibiyinga indani hari mu birenge. Gisigaye gifise isura nimba kirara mu ruhogora nengo ruri muri babandi bahamba abantu. Oya mabuja wawe burya nakubonye ni kiroberi n'ikirofa. Udasururoza ndetse ndagutinya kwa mabuja waba ruhitana. Kurya kuntu rero ukibuze nk'ikigagi rero. Ikidatekereza. Usigaye runirabura mbere ntavyo ubonye. Iwe nengo nizapotsa abashinwa. Nawe uramuhamije ngaho hantu kweri. Mbega hari utuntu ntururakira. Oya jangumanye ngo Ikimeze uko yangwara mabuja ngo ibigwara byose nemba bisigaye ari muri babandi babamba Yesu ewe mabuja nk'ikirofa. Oya. Yawe kayikijuju. Ega yewe. Sinakubwiye gituruka mu muryango w'abarozi genda nagutinya mingugomi. Burya mabuja wawe urumva ndakubwire. Mabuja wawe ni umuntu mwiza wajene kweri. Nakubwiye ujya mu mabuja natangiye mu gukorera nukuri ni umuntu w'umugome urabona nkiza ngaha. Mabuja wawe naho noza nashonje yonga. Aho mwavuze muraza ko ntayumvishe. Ngene musa gusa. Ubu mwaje imishatsi yagwaye, umengo mugwaye diarrhée yo mu mutwe, mugeze aho murya ibyo mutazi, be mutangwa kuvuga abantu nabi. Uri kukuntu waje wewe. Sama wese ndakunda kuvuga. Urabyibuka ukuntu waje? Mbona ko bosi yangabiye ni perisha nziza, muvuga nabi gute kandi bosi baguma bantamwo? Je bosi muhungu je ndamwemera, mabuja hajya Kandi ako gahungu iyo kamaze imisi kataza ngaho, usanga uri umuntu muzima, ariko iyo kaje ngaho ucuba nk'igikopo cyo ngaho. Ya, nuko gusa ibyo nyene aba ari we aba yabimbwiye, naho ubundi jewe nta kosa mfise. mfise. Ikigani kibiriti nagomba nicanire umuriro, nivyo mbone nabisobe ndavyotse ahariza wemere sumbye ngo nza twicare utambeshe. None wewe ari kwicara uzi ko ufise akazi, mabuja? Jewe ndarengana n'ukuri kw'Imana. Kandi wa gahungu we, ni unterere umukozi busha ubu nyene mvuze si urya ntiwanyabutsa ntumva. Genda. Ayi rero. Ntabaye ngakukana. Ntazonagaruke, mabuja, ntazonagaruke. Jewe aridarama ndamwiyamye, ndamwiyamye, ndahatswe. Inyamanza yari ineye ibangoye kabanze amazi mu ruhu. Oya, nkaze muri isuku, sinzasubira, reka reka. Urabona usuye kugaruka ngaha aho uhabona nk'ibwishwa, nzoca ndaguca ubwo buguru, urabona sambare. Sabwe, mabuja. Wese we niba nahamagara uranyumva, kajya gahamusuye kukabona ngaha uzoca utaha, wabyumvishe? Subiye kumva nanjye amajambo wavuze, umunwa uzogana nawe ukase. Sinzosubira. Sha, njya sambare nihari, sambare ashobora kuba ari hari wamabuja kwiwe nako ariho ruri. Sha, ego nyikubitira, reka ngerageze irya nyuma, nukuri byase sinzogaruka. Wesamba, wesamba, Sambare. Ico si ca gihungu. Ya, sambare niyari kandi ubu ukece nitanye.